Tei bodol risa rwdi, chwng risa rwlainai. Phadi khe o khum rok sti. Khum rok sti. Team ni match ni team ni president. Ye president number ni khakade. Ye, chini local team ni, local ni president rok tongo, tabo candle light khaiwi chwng final match no thok kheno chini candle light khaijak kha, chwng joto phai kholainai. Juli, Supriya, Juli, Parmila. Nirok rwnglaimani. Supriya, Juli, Parmila. Bwrwi hama bo baksa, rwngma bo baksa, toma bo baksa. Ani bagwi nirokno boi paijaknai jora 200 taka khe hiyani rwkha. Kebo kono lasidi, da. Da, ake kono lasidi, da, hambai, hambai. Hambai chini mwsanai rokno, belai khe nirok teibo kaham khe mwsadi, teibo manai. Khlaimani karon kha kaisa khub chini manosikota utfullotani madhyome chini saririk dik bai bo chorcha khlailaimani ebong tei rwngmung chwng khela thwnglaimani bai se sob kisu porichito wngo. Bishes khlai khe khela dhulano rwngwi chwng tilang thama khe kuchuk saka tilang thama khe chini bumung bo wngo, sudu nijeni bumung ya, jemon deshoni bumung bo wngo. Bahai khe kwbangma tongo chini Suman Debbarma, ebong omo hai khe teibo oro saka chini Mora Singh volleyball thung puila chwng thwngjak rwna nangnai, ebong khela thwngna khe chini sori chorcha wngo, ebong chini brain rok bo thik tongo, sori bo thik wngo, boni madhyome chini jeta manosikota, chini saririk dik diya chwng susto tongma bai se chini manosikota thik tongo. Aboni bagwi obosoi dorkar chini khela dhula ebong nainaini bisingo bono chwng khela o naiwi ha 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 khe ma mwnwi khe chini biyang rok bo ha o khuchini madhyome. Khela dhula no chubachu rwna nango, khela dhula chubachu chwng chubachu rwna bai se thwngnai rokbo teibo utsaho phai. Kajei ang tei kok kwbang saliya, somoi khub kom, aboni bisingtwi chini khela, jara khelawar, khelawar rokbo se mani dolsa tongnai, painai dolsa tongnai. Dolsa school o painai, tamo hwnkhe jang nai painai haiya, jehetu competition ba. Aboni bagwi no har jit ni bagwi kuno chinta ta nadi, thangni o chwng khe teini bwskango teibo painani se chesta nagwi chwng try ma khainai, aboni kok sagwi no tini jotto oro takhuk tei bukhuk gurijak, naijak tongnai rokno o khelawar rokno utsaho khaiwi, yapha khorogwi teibo borokno khusi khaiwi muthung tongbaijak di hwnwi onurodh jarwi ani kokno oro paikha, jotono khulumkha.